Уе хорз уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Евелина, ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Ӕфсӕддон дохтыртӕ Цӕгат Ирыстоны эндокринологон диспансеры стационары равӕрдтой инфекцион центр. Дзӕбӕх дзы кӕндзысты коронавирусӕй рынчынты. Ӕдӕппӕтӕй хайады ис 100 бынаты. Госпиталы ис нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, улӕфӕн аппараттӕ, пациенттӕм цӕстдарыны монитортӕ ӕмӕ рентген-аппараттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн уынаффӕ рахаста бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу. Курдиатимӕ йӕм фӕсидти Сергей Меняйло. Хӕдӕгай, абон хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Александр Реутов фехъусын кодта, госпиталӕн авд милуанӕй фылдӕр бюджетӕй кӕй радих кӕндзысты хостӕ балхӕнынӕн. Цӕгат Ирыстоны скъолаты гом кӕндзысты кадетон ӕмӕ математикон кълӕстӕ, ууыл ныхас цыд къуырисӕры аппаратон ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Элла куыд радзырдта, афтӕмӕй 12 скъолайы ныридӕгӕн нӕй хъарм уазӕгдӕттӕ. Сергей Меняйло фиппаинӕгтӕ ӕрхаста ЖКХ-йы министрмӕ ӕмӕ бабар кодта фарстайыл бакусын фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Хуыцаубоны Тъӕмискы санаторийы цы сывӕллӕттӕ улӕфыд, уыдонӕй фараст отравлениимӕ бахаудысты республикӕйы сывӕллӕтты клиникон рынчындонмӕ. Слестгӕнӕн органтӕ ацы хабары фӕдыл скодтой уголовон хъуыддаг. Минздравы куыд загътой, афтӕмӕй сывӕллӕтты уавӕрмӕ нырма сӕ цӕст дарынц дохтыртӕ. Хъыгагӕн, ацы къуыримӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй амардис 42 адӕймаджы. Низимӕ рынчындоны ис 1033 пациенты, ӕдӕппӕтӕй пандемийы райдайӕнӕй республикӕйы рабӕрӕг кодтой 11 166 ковидӕй рынчыны. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн медицинон кислороды завод. Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг министрадӕн ацы хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Уый ныхас цыд оперативон штабы ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма Росздравнадзоры куыд радзырдтой, афтӕмӕй республикӕйы клиникон рынчындоны специалисттӕ сбӕрӕг кодтой фӕткхӕлдтӕ. Фыццаджыдӕр дзы нӕ фаг кӕны ИВЛ-аппараттӕ ӕмӕ дзы вӕййы къуылымпыдзинӕдтӕ кислород дӕттынимӕ. Бинонты ипотекӕ адарддӕр уыдзӕнис 2023 азы онг. Спайда кӕнын дзы уыдзӕнис ӕрмӕст дыууӕ сывӕллонӕй фылдӕр цы ныййарджытӕн ис, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ иу сывӕллон кӕмӕн ис, уыдонӕн дӕр. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта Михаил Мишустин. Завод «Кристалл»-ы бындурыл 2000 фыццӕгӕм азы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц зды уадзыны куыст сног кӕнын. Ӕртыццӕджы Сергей Меняйло заводы фембӕлдис инвестортимӕ. Ацы азы кӕронмӕ уыдон кусӕнгӕрзтӕ баивдзысты ӕмӕ сцалцӕг кӕндзысты сӕрмагонд цехтӕ. Дзӕуджыхъӕуы сыхгӕдтой базарадон центртӕ «Столица» ӕмӕ «Алания Молл». Уыимӕ ма привозы базар дӕр. Роспотребнадзор управленийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕ сыхгӕдтой маскӕтӕ дарыны фӕтк дзы кӕй халынц, уый тыххӕй. Объекты куыст баурӕдтой тӕрхондоны уынаффӕмӕ. Ул мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ рхӕццӕ, кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы, кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!